Kua whakatau anō te kura o Ruamatā i te whānau o Rāwiri Rangitauira, rangatira o Ngāti Tunohopū, ki te kura, whai muri iho i tōna matenga i tērā wiki. Ko Cathy Dewes te pouaru a Rangitauira, otirā te tumuaki hoki o te kura o Ruamatā. Ko tētahi atu kaupapa nui i tū ki te kura i te rā nei, ko te whakanui i te kapa haka o ngā kura kaupapa Māori o Te Puku o Te Ika, i eke atu rā ki te rā whiringa toa o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu i tērā wiki. Hoki wairua mai e koro ki tō marae e. He whakamāuru ake i te mamae kua uhia ki runga ki te whānau pani e rāhiri tonu nei. I haramai mātou ki te whakahoki mai i te whānau pani nei. Tuia ki tēnā he whakatau anō i te kapa Ngā Kura Kaupapa Māori o Te Puku o Te Ika, i haere pani atu ki Tūranganui-ā-Kiwa mō te whakataetae kapa haka ā-motu mō ngā kura tuarua. Nā te ohorere o tēnei mate, ā, i raru katoa te whānau. I te āhua tōtara wāhi rua tonu mātou, me, me haere mātou, me noho tonu ki te tangi ki tō mātou pāpā. Hoi anō, Ā, nā Kath anō te whakatau, ā, te whakahau mai ki a mātou, haere whakatutukihia tēnei kaupapa ki tōna mutunga, ā, mā ngā tamariki. Nā tērā tūāhuatanga rātou i tito kupu hou mō tētahi ō rātou waiata, Manawa Ora, hei tangi mō te pāpā. I puta ā-wairua nei ā, te aroha, te pōuri, te tangi. I tae tuawhā tō rātou kapa, he ekenga whakamīharo tēnei mō te kapa o te puku, i toa hoki i a rātou te waiata tira, he waiata tira e tangi nei mō Rāwiri Rangitauira. Kare he tino take ina i tae tuawhā, kei te harikoa tonu, he ekenga nui tērā mai i taua atu whakataetae ā-motu. Te whakanui i a Uncle Rāwiri me tōna oranga, ā, anō hoki ko tērā tōna waiata Makau. Kia ora mai anō te kaupapa, me manaakihia te whānau. I tīmata te kura ki konei, nō reira he tika kia hoki mai ki tō rātou ūkaipō. Hei aha au i mate noa ake ai ka tupu aku pākārito. Manawa Wright, Te Karere.